Nunarsuarmi kommunit annertunersaata Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa innuttaasut tallimaagaangata sisamat kissaatigigaluaraat avinneqarnissaanut aningaasartuutaasussat 50 millioner koruunit tungaanoortut kommunip nammineq akilissagai Naalakkersuisut isumaqarput. Regningi taanna kommunimut tarnutiinnarneqarsinnaanngilaq oqarluni avinniarussi taanna ilissi nammineq isumaginiarsiuk. Inuugujoq oktobarip 20-ani Qanorooq isiginnaarluarisi. Uagulli silarsuatsinniit aallarniuteqassaagut. KNR-ip pisortaanera Jakob Abelsen qaammatini arfinilinni sulereerluni tunuarpoq. KNR-mi pisortaq Jakob Abelsen ukioq affaanngitsoq qaangiupput. Pisortaq tunuartoq naapertorlugu isumaqatiginngittoqarsimavoq. Tamannali annertunerusumik oqaaseqarfigiumanngilaa. KNR-ip siulersuisuisa nalunaarutigaat KNR-imi pisortap Jakob Abelsenip allamik suliaqarusulernini pissutigalugu KNR-imi pisortatut sapaatip akunnerata uuma naaneraniit suliffimminit tunuartoq. Taamaakkaluartoq Jakob Abelsen januaarip 16-iat, januar 2016 tungaanut KNR-imut attaveqaannassasoq ilanngullugu aamma nalunaarutigineqarluni. Misigisivunga pitsaasorujussuussinnaasoq ilaa, pitsaanerulissagunilu isumaqarpunga, allamik pisortap allap ingerlakkunani immaqa pinngitsuunnginnami pitsaanerusumik angusaqarfiusinnaavoq. Peqqutigalugu aamma siulerparpassuaqarpoq pikkorissorsuarnik. Taakku kivitseqatigiinnikku taanna pingusunngoriarpat, KNR nukittorujussuunngorsinnaammat. Tassa misigisimavutit illit uunga suliffimmi tulluarnaq? Isumaqarpunga taama toqqaannartumik oqanngikkaluarlunga kisianni isumaqarpunga immaqa allamik pisortaqarnerisigut pitsaanerusumik ingerlasinnaassasoq. Uanga tassunga aporfiorusunngilanga. Okay. Nutaamik pisortamik atorfinitsisoqarnissaata tungaanut pisortap tullersortaa Jan Bjerg aammaarluni KNR-imi pisortaagallassaaq. Ukiut arfineq-marluk ingerlanerinnaani KNR-imi, tassa Kalaallit Nunaata Radioani, pisortat pisortaagallartut tullersortaa katillugit tallimat pisortaasimapput. Pisortat sivisuumik atorfimminnik atasinnaannginneri KNR-imi sulisunit toqqissisimanartinneqanngilaq. Uani suliffeqarfimmi pisortat pisortatut atasinnaanngillat. Sulisut soorunami toqqissisimanngillat. KNR-imi pisortaq Jakob Abelsen ukioq affaanngitsoq toqqissisimannginnerlu pissutissaqarluarpoq. Eqqarsaatigineqartariaqarpoq ukiut arfineq-marluk ingerlanerinnaanni pisortat tallimat, katillugit tallimat atorfinitsinneqarnikuupput, ukiut ikittuaraakasiupput. Taavalu aamma massakkut naatsorsuutigisinnaanngilarput tulliani pisortartaarutta aamma taassuma qanoq sivisutigisumik atorfeqarnissaa apeqquserneqartussaammat pinngitsoornani. Suliffeqarfiit sulisut peqatigalugit siumut isigisumik anguniagaqartarmata tamanna kalluarneqariataarsinnaanera pissangassutigineqarpoq. KNR-ip anguniakkatut siunniussimasaat suleqatigiilluta tamatta ataatsimoorullugu ilaaffigisimasatta anguniarneqarnissaat, pitsaasumik anguniarneqarnissaat anguneqarsinnaajunnaariataarsinnaavoq toqqissisimannginnerup tamassuma pilersitaanik. KNR-imi siulersuisut pisortanngortussanik suleqateqarluarnerusariaqartut KNR-imi sulisut sinniisaanit oqaatigineqarpoq. KNR-ip siulersuisui kaammattorusuppakka aaqqiissummik, aaqqissutaasinnaasumik pitsaanerusumik, pisortat sivisunerusumik maani atorfeqarnissaanik oqariartortumik aaqqiissuteqartariaqarput sulisut toqqissisimanerusut siunissami pigiinnarusukkunikkit. KNR-imi sulisuni siulittaasoq imaluunniit KNR-imi siulersuisuni siulittaasoq utoqqatserpunga Nukaaraq Kinus pisoq pillugu oqaaseqartinniaraluaratsigu taassuma oqaatigaa pisoq pillugu annerusumik oqaaseqarsinnaanani. Taavalu qulequtarisatsinnut. Qaasuitsup Kommunia avinneqassappat aningaasartuutit nammineq kommunimit akilerneqassasut Naalakkersuisut siulittaasuata sapaatip akunnera kingulleq oqaatigaa. Tamannali naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaannut uniorneqarlugu Qaasuitsup Kommuniani borgmesterip isornartorsiorpaa. Akiligassaq miloriunneqartoq akuinnarneqarumanngilaq. Regningi taanna kommunimut tarnutiinnarneqarsinnaanngilaq oqarluni avinniarussi taanna ilissi nammineq isumaginiarsiuk. Arlaatigut isumaqatiginninniarnikkut qanoq avinniarnissap aningaasalersornissaa pinngitsoornani tikinneqartariaqartussaasut kingusinnerusukkut. Nunarsuarmi kommunit annersaata avinneqarnissaanut Naalakkersuisut aningaasaleeqataajumannginnerat inissaminiissorineqanngilaq. Naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissummut akerlerluinnartut inissisimasoq. Tassa naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissutigineqartut ilagimmassuk Qaasuitsup Kommuniata avinnissaata sapinngisamik piviusunngortinneqarsinnaanissaata sulissutiginissaa. Qaasuitsup Kommunia marlunngorlugu arlalinngorluguluunniit avinneqarnissaa innuttaasunit aamma kissaatigineqarpoq. Siornami marsimi missingersuummik taasisitsisoqarmat innuttaasut 79 procentiisa avinnissaq kissaatigaat. Aasiannilu innuttaasut tamatumunnga isumalluarput. Tassunga tunngatillugu sullinneqarnerup pitsaanerusumik ingerlanneqalersinnaanera, suli pitsaanerusumik ingerlanneqalersinnaanera angorusunneqarsinnaassammat. Saaffiginnittarniarnerit kommuninut immaqa taanna oqinnerulissaaq. Massakkutut ajornartiginnani. Avinnissarli kissaatigineqaqisoq 50 millionit koruuneqassasoq nalunaarusiami allassimavoq akisunaarneqaratarsinnaallunilu. Kommunimi aningaasartuutinut allanut akissaqanngilaq. Kommunip annertussusia, inuttussusia, aamma inoqarfippassuaqarnera ingerlannera akisuuvoq, massakkullu ingerlatsinermut oqarsinnaavugut tassa taanna kisiat akissaqarfigaarput. Isumaqatiginninniarnissarlu siunniunneqarpoq. Kommuni akissaqanngilaq, taamaattumik Naalakkersuisut taassumatta oqariartornini aalajangiusimaannassappagu. Taava pinngitsoornata kommunip tungaaninngaanniit isumaqatiginninniarfigisariaqartussaassavagut kommunip aningaasaqarniarnera pitsanngortinniarlugu. Kommunimi avinnissamut suli ileqqaagaqanngilaq, aningaasatigummi kipiluttunartorsioreerpoq. Kommuni avinneqassaguni immaqa 50 millionit avinnermut atorneqartussaassapput, aamma avinneqareerpat ingerlatsinermut. Tassa taakkua aningaasat uani eqqartorneqannguatsiarunarput. Taakku uagut kommuniminngaanniit immikkoortitsiffiginikuunngilagut. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen nalunaaquttap akunnerata affaa tamatuma siorna sammisaq pillugu maani apersorparput. Naalakkersuisullu kommunip avinnissaanut sooq aningaasaliumannginnersut aperiganni ima akivoq. Uani massakkut takutikkami taanna qanoq taasarpaat nalunaarusiaq misissuineq takutippaa avinneqassappat annertuupilussuarmik illoqarfinni ataasiakkaani tassani illoqarfik kommunerujussuarmik tassani avinneqassappat taava annertuumik aningaasartitat qaffassapput. Taava tassani massakkumut pitsaanerpaat uagut isigigatsigit taakkua sanaartugassat. Taamani kommunerujussuanngortitsinermut tunngatillugu isumaqatigiissut nereqqitaralugit suliassat allallu siammarneqarnissaat taanna siunnerfigalugu iliuuseqartariaqartugut. Taamaattorli kommunerujussuaq avinneqassagaluarpat arlaatigut aningaasartuutinik tunngatillugu pisoqassagaluarpat Inatsisartut tamanna aalajangiinnarumaarpaat ilalissanerlugu imaluunniit ilalissanngimmerlugu. Kisianni massakkut uagut oqarsinnaanngilagut imatut akiliissuugut. Patajaat tassami mianersortimmi arlaatigut aningaasarneq ingerlatsinissamut tunngatillugu taanna taamaalernissarput ajornakusoorpoq. Kimmi, naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi qupperneq 15-imi kommunit pillugit imatut allataqarpusi tassa kommunit kattunneqarnerat pillugu suliaq naammassillugu suliarineqassaaq. Taamaalilluni kommunit aaqqissuusseqqinneq inuit qanimut oqartussaaqataanerat naleqqunnerusumik aaqqinnissaa anguneqassammat. Tamanna soorunami aamma akeqassaaq. Soorunami tassani nalilersorneqartussaassapput assigiinngitsut. Kisianni kommunerujussuit avinneqarpata imaanngilaq taava qanimut oqartussaaneqataaneq taanna annertuseriataassasoq. Kisianni taakkua paasissutissat allallu takutippaat massakkut kommunerujussuanngortitsinermi 90 procentingajaasa naammagisimaanngikkaat kommunerujussuanngortitsineq. Taava taanna uagut politikerisuut nalilersortariaqarparput, qanorililu taanna annertusarsinnaavarput. Naalakkersuisooqatigiinni imaluunniit Qaasuitsup Kommuniani borgmesterit Inatsisartuni ilaasortat sermersuumiisut arlallit akerliupput imaluunniit taamatut akiliisoqannginnissaannut akerliupput. Suliarli ingerlateqquaat ataatsimiititaliamillu pilersitsinikkut tamanna pissasoq inassutigalugu. Taanna aqqutissaanngilaq? Massakkut borgmesterit sisamat ataatsimeeqatigivugut, KANUKKA-lu ataatsimeeqatigalugu, taava tassani assigiinngitsut suliat ingerlalligit tassani oqariartuutit massakkut taava tusagassiortunik tassanngaanniit nalunaaruteqarnikuuvugut. Taava taanna najoqqutaralugu suliat ingerlatissavarput. Taava nalilersuisoqarumaarpoq qanoruna pisoqassasoq siunissami. Soorlu oqartugut suliassat kommuninut tunniussorneqartussat taakkua 9-minngaanniit 15-imut massakkut tallimaannaat tunniunneqarput. 100 missaanni tunniunneqartussaagaluarput. Tallimaannaat tunniunneqarput. Sooruna aaqqissuusseqqinneq tassani aamma kommuninut annertupilussuarmik iluaqutigineqarsinnaavoq aningaasarsiornerit tungaatigut. Taakkua ujartortariaqarpugut. Naalakkersuisut siulittaasuat tassa aningaasaliisoqassanngivippoq aat. Uani Inatsisartut tamanna aalajangerimaarpaat, kisianni massakkuugallartut Naalakkersuisut oqarput naamik massakkut aningaasaliisinnaanngilagut, sanaartugassat, suliassat allallu taakkua kommuninut tunniunneqarnissaat siunnerfigineqartariaqarpoq. Taava tassanngaanniit nalilersuiniarta aamma Inatsisartut tassani soorunami oqallinnermi peqataasissaassapput aamma nalilersuissapput kommunit avinneqarnissaannut tunngatillugu. Kisianni qaasuitsumi innuttaasut oqariartuutigereernikuuaat avinneqassooq. Taava aamma taanna qatanngiinnarsinnaanngilarput. Kisianni taamanikkut avinneqarnissaannut tunngatillugu qanittut naleqassanersorluunniit paasitinneqannginikuunngillat. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu. Kangaatsiami imeqarniarnerup ajornartorsiutaanera innuttaasunut eqquinerluppoq. Imermik illoqarfimmut pilersuineq ima annikillisimatigaaq, allaat Royal Greenland sulisunik angerlartitsiinnartariaqalerluni. Tamannalu aamma aalisartut saarullinnik tulaassuinerisa killilersuilertariaqarnerinik kinguneqarpoq. Kangaatsiami imermik pilersuineq qangalili ajornartorsiutaajuarsimavoq. Ajornartorsiutaaneralu pillugu Inatsisartuni ilaasortaq Nikolaj Jeremiassen Naalakkersuisunut paragraf 37 aqqutigalugu apeqquteqarluni allappoq. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu ikuallattoqalissagaluarpat sissamut ungasinnerusumiittut qatserinissamut periarfissaaruttut, taamaattumillu Kangaatsiami imeqarnerup ajornartorsiutaanera sukkanerusumik iluarsineqarnissaanut Naalakkersuisut pilersaaruteqarnersut Nikolaj Jeremiassen apeqquteqarluni allappoq. Nuup illoqarfiani suliffissarsiortutut nalunaarsukkat septembarimi 522-usut Naatsorsueqqissaartarfimmit saqqummiunneqaqqammerpoq. Taamaakkaluartoq Kommuneqarfik Sermersuumit nalunaarutigineqarpoq Nuummi suliffissaqartitsineq ingerlalluartoq. Taamaattumillu Kommuneqarfik Sermersooq inunnik 93-inik Nuup avataaniit sulisussanik aallersinnaanermut akuersissutit ukioq manna tunniunneqartut. Piffissami matumani Nuummi suliamik ilinniaallit 58 suliffissaaleqisuupput. Taakkualu arlaannaalluunniit suliassaqarfinni avataaniit tikisillugit suliartortinneqartut suliassaqarfiini suliassaannik ingerlatsisinnaanngitsut ilanngullugu nalunaarutigineqarluni. Taavalu akitsinnut qinersinermut tunngasoq. Canadami ippassaq qinersineq tupaallannartumik inerneqarpoq. Liberalit qinersinermi ajugaammata Justin Trudeau Canadami ministeriuninngussaaq. Qinersisoqanngitsiarnerani qinersisartunik isumasiuinerit naapertorlugit ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisuutitaqartoqalernissaa ilimagineqarsimagaluarpoq. Maannali tassa Trudeau amerlanerussuteqarluni naalakkersuisuutitaqalertussanngorpoq. Canadians from all across this great country. Canadamiut erseqqaralluinnartumik unnuaq oqariartuuteqarput allannguinissamut piffissanngorpoq. Kammalaatit, malunnaatilimmik allannguisoqassaaq. Ministeriulersussap angutaa Pierre Elliott Trudeau aamma Canadami ministeriunerusimavoq. Taavalu nunani allani pisut pinerini nutaarsiassat nunani allaneersut saariartigit. Tysklandip kangiani illoqarfimmi Dresdenimi tusindilippassuit akerliussutsimik takutitsipput. Akerliussutsimik takutitsisut tassaapput talerperliuniat islamisiornermut akerliusut. Politiit oqarnerat naapertorlugu ingerlaaqatigiit 15-20.000-it missaanniipput. Taakkuli amerlaqataat akerliussutsimik takutitsisunut akerliusut naatsorsuutigineqarpoq. Diese ganze Flüchtlinge und Qimaasut nunasiniallu taama atugassaqartillutik sorsuttuassapput. Naalakkersuisut iliuuserisinnaasaat pitsaanerpaaq tassaavoq tunuariarlutik qinerseqqinnissamik nalunaaruteqarunik. Akerliussutsimik takutitsinermi politiit tuusintillit nakkutilliitinneqarput. Akerleriinnerullu kinguneranik arlalinnik aqqunartittoqarsimavoq. Sverigemi qimaasut najugaqarfiini sapaatip akunnerata ingerlanerinnaani sisamariarluni ikuallattoqarsimanera politiinit misissorneqaleruttorpoq. Tusagassiuutit assigiinngitsut naapertorlugit Göteborgip avannaatungaani Munkedalimi inigineqartoq ikuallammat qimaasut 14 qimarnguneqartariaqarsimapput. Taakkuli napparsimmavimmukaanneqartariaqarsimanngillat. Egentligen ingen som helst spekulation på det just. Maannakkuugallartoq susoqarsimaneranik eqqoriaasinnaanngilagut. Misissuivugut ikuallatsisoqarsimanera aallaavigalugu. Pisoqarfiusoq assersorneqarsimalerpoq. Teknikerillu unnugu misissuissapput. Tassani paasissavarput ikuallatsitsinerunersoq. Issittup terianniai amerlisarniarlugit Norgep avannaani illersuiniartut sulissuteqaleruttorput. Teriannissat erniorfigisinnaasaannik ungaluliortitersimapput. Hallo. Taamaalilluni piaqqat isumannaatsumik alliartornissaannut periarfissillugit. Teriannissat aappaluttunik taaneqartartut Issittullu terianniai imminnut assingusut nunalerngusaassimapput nerisassalerngusaassimallutillu. Taamaattumik suliniut una aallartinneqarpoq. It is like, when we actually started this project. Una suliniut aallartikkatsigu Issittup terianniai inersimasut Norgemi Sverigemilu 50-init ikinnerusuusipput. Maannali Norgeinnarmi 300 missaanniipput. There is approximately 300 in Norway. Nunatsinni pisut uterfigeriarutsigit nipilersorpalaamut saassaagut. Kujataani nutsugiartartut naapeqatigiinnerat tallimanngormat Qaqortumi aallartippoq. Pilersaarutaavormi Kujataani sumiiffinni assigiinngitsuni naapeqatigiittoqartalernissaa. Kujataani nutsugiartartut imaluunniit kujataamiutoorlugu pattagiaasartartut sapaatip akunnerata naanerani siullermeerlutik naapeqatigiipput. Tulliani upernarnerani Narsami naapeqatigiittoqassasoq, naapeqatigiittoqassaaq. Taamak naapeqatigiittoqartalerneratsigut nutsugiartartut suli pikkorinnerulernissaat anguniarneqartoq naapeqatigiittartoqalernissaanut sulissutiginnittoq oqarpoq. Tassa pattagiaasartartuulluni kiserliornalaarsinnaasarpoq ilaatigut. Ilaatigut aamma tunuarsimaalaartigisarpoq. Taava tunuarsimaavinnarnani ataatsimoorfeqarsinnaaneq aamma pattagiaasarnermut, nutsugiaasarnermut iluaqutaasinnaammat pikkorissaatigisinnaagatsigu. Nuanniipput nipilersorpalaat, tassalu ullumikkut saqqummiussinnaasagut nunatta sinnerani sila tamakkiusavilluni ullumi atoruminarsimavoq. Taamaaginassanersorli paaserusukku silamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqalerpat takusinnaavat. Aqagu takoqqissaagut, unnussiorluarisi.